kardom, neli J I Kathar, President APHLC. Neli kachekroidun Anthony Teron alangli kaningje alam. Non amat border ke ilitum chechini replo, la apotsi hadak CRP, Army, ar nangji ke Army seta hadak posting dam nangji, lapen border SP, lapen border magistrate haladak dorep nangji anat lai sensitive area an. Lalo isi. Seta halaso eson abang unang kokok ya khinde pu alam kalilo. Pachethang pachethangdetlo apot la give and take pu alam pachethangdetlo. Pachethangdetlo apot lasi anke choma jone chechini koso area si ilitum kipilo ma pu halatum chini arokom. Lasi halatum official atum vangbom titi. An on duty si halatum kevang titi pusi nelitum arjulong. Wahesnong atum magistrate, kiko administrative officer, police atum anta haladak vang. An duty pusi chemathalo halatum. La apotsi, laso apot ke ilitum anatthu abang ke chinine. Ko ilitum kopi area si ilitum pitanglo ma la abang ke chinine. La amatsi lahelo hadak kachebohong. Atum idik heta longle abang Timung Sangho atum alongle. Cherai, nelitum alongle pusi halatum sore chemathabomlo. Nelitum alongle ante kagos potro ta non ke Meghalaya pensi do nangji, alam nangkele lahelo. Meghalaya kagos potro avelo te lake, papers avelo te lake, alongle ta ako akimi si halatum patta pithu nangji, haladak ke patta pita, wahesnong atum si hadak patta ta kepi. Doloi atum si im atum si patta kepi hadak ke. Dak ason kalidet. La amatsi hala ta ilitum hala ke keklemdun thekthe pen ajoksi atum idik heihui ta chebohong-ilo. La apotsi laso give and take abang cancel det nangji. Lapen jongsi cancel si pu ante, kolono a area, arong ma area ma ilitum kahodai, labang peklang serak ra, hala kahodai tang asor atum aphan ke pini pen ke nangtum ke Meghalaya asor lo pura pachekrong thip thete cheplangple. Laso akam klemkle te lake, hadak ke tension lapen ke chechok ke theng dobompo. La apotsi lake urgent pusi neli mathalo, lapen mo pen kipu ateng, jongsi la kali ponte neli ta matha, lake 1951, kopilo ma itum a-border, halaso atengsi dothip nangji apot, magistrate lapen police la kadokave haladak dothip ber nangji, cherai thip nangji. Non amat ke police ta abang kethom phli do, ilitum police. Atum idik heta, ilitum Assam a-police abang ke, thang ke chedan un-e te si, ilitum amonit atum aphansi, apunalake jap jap pusi puthurong, lapuson. La, pen hala DC le dam seta, ilitum amonit atum aphan ke adung papedodun longle kachingki ahut. Hala chomang atum along ke, chomang atum aphan ke papedodun thulong. Ne kopine kapatu ason doma, laso akam dokok amatsi, ilitum amonit ke chinine detsi, kamanghu saise lo border along ke. La apotsi laso kamanghu abang ke, derek peme nangji. Pupe te lake skirmishes ke lake dobompo. La apotsi, anke life and property alam do, la apotsi kang, laso alam abang klem serak nangji lapen ke, la police, army lapen magistrate hadak posting.